Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашмашсем тӑван ялтах вӗренесшӗн. Шкул строительстви графикрен кая юлса пырать пулин те строительсем вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Ытлашши пӑлханнӑран иммунитет ӗҫлеме пӑрахать. Психологсем пандеми вӑхӑтӗнче асӑрханма, анчах лӑпкӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Ҫул пур, чарӑну та. Анчах ҫынсем каҫакан вырӑнта тӗттӗм пулни хӑратать. Тепӗр чухне инкек патне те илсе ҫитерет. Нумай хваттерлӗ ҫуртсем тӑвасси, социаллӑ объектсем ҫӗклесси, ҫурт-йӗр тавралӑхне хӑтлӑх кӗртесси. Ҫак ыйтусене строительство тытӑмӗнче тимлекен ертӳҫӗсемпе ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Хӑтлӑ та илемлӗ ҫуртсем хӑпартни ҫынсен пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатма пулӑшать. Паянхи кун республикӑра 86 нумай хваттерлӗ ҫурт тӑваҫҫӗ. Хута ямалли пӗтӗмӗшле лаптӑк 797 пин тӑваткал метрпа танлашать. Строительсен 45 пӗрлешӗвӗ тӑрӑшать ҫурт тӑвассипе. Вӗсенчен вуниккӗшӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ. Палӑртрӗ ларура строительство, архитектура тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев. Нумай хваттерлӗ ҫуртсем хӑпартнӑ май тӗрлӗ кӑлтӑк сиксе тухнӑ. Малашне строительствӑпа тата юсавпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене пӗрлехи заказчик служби йӗркелесе пырӗ. Ку вӑл строительство ӗҫӗсене пысӑк пахалӑхпа йӗркелеме май памалла. Кашни ведомство хӑй ҫине илнӗ яваплӑха тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла тата пӗр-пӗр объектпа ӗҫлеме пуҫличчен ытти программӑсене те шута илни ӗҫ тухӑҫлӑхне, пахалӑхне ӳстерме май парӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. 2019-мӗш ҫултанпа ҫурт-йӗр хӑпартакансем ҫӗнӗлле йӗркепе ӗҫлеме пуҫланӑ. Банкри эскроу-счет. Нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗклеме тӳпе хывакансен укҫи кунта упранать. Строительсем ҫак кӗмӗле хваттере туса пӗтерсен ҫеҫ илме пултараҫҫӗ. Унччен вара вӗсен ҫурта хӑйсен нухрачӗпе е банкран кивҫен илсе хӑпартмалла. Ҫакна май пая кӗрсе хваттер туянакансем ултав серепине ҫакланмӗҫ. Анчах та ҫурт-йӗр хӑпартакансем ҫак меслет ӗҫре йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратнине палӑртаҫҫӗ. Чылай чухне ӗҫе пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ ҫитмест. Ҫак сӑлтава пулах застройщиксен шучӗ чакать, палӑртрӗ строительство министрӗ. Ҫапах та ҫулталӑк пуҫланнӑранпа эскроу счет мелӗпе усӑ курса 20 нумай хваттерлӗ ҫурт хута янӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсасси, пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫарасси, социаллӑ хваттерпе тивӗҫтересси. Ҫак енсене пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Тӑван ялта ҫӗнӗ шкул. Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗ хута каясса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Тахҫанах палӑртнӑ ӗҫсем пуҫланчӗҫ пулин те чӑрмавсемсӗр мар. Кашмашра ҫӗнӗ шкул ҫӗклессине ял ҫыннисем темиҫе ҫул кӗтнӗ. Кивви юхӑннӑран ӑна хупнӑ. Проект тӑрӑх ҫӗнӗ шкул икӗ хутлӑ пулмалла. Унта 108 ача ӑс пухӗ. Пӗрремӗш хутра кӗҫӗннисен класӗсем, медицина пӳлӗмӗ, спорт залӗ, апат-ҫимӗҫ блокӗ, технологи кабинечӗ вырнаҫмалла. Иккӗмӗш хутра вулавӑш, музей тата ытти вӗренӳ пӳлӗмӗсем пулӗҫ. Кашмаш ачисем пӗрремӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш таранах тӑван ялта вӗренӗҫ. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паян вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Халӑх элчи палӑртнӑ тӑрӑх, проект тӗрӗслев тухнӑ тапхӑртах ыйтусем чылай пулнӑ иккен. Сӑмахран, ун чухне ҫӗр пахалӑхӗ пирки нимӗнле иккӗленӳ пулман. Халӗ вара сӑвай ҫапнӑ чух пушӑ вырӑнсем нумай. Вӗсене, паллах, ҫӗрпе тултармалла. Ку чӑрмавсем проекта улшӑнусем кӗртме хистеҫҫӗ. Проектра пӑхса хӑварнӑ сӑвайсем ҫителӗксӗр пулнипе вӗсене хушма тивнӗ, пӗлтерет подрядчик. Ҫакӑ та ӗҫе вӑраха янӑ. Шкула ҫитес ҫулӑн ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче хута ямалла. Хальлӗхе ӑна ҫӗклесси палӑртнӑ йӗркерен юлса пырать. Подрядчик ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерме, ӗҫ сменисене хушма шантарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Дмитрий Салманов. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн виҫҫӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуралсан ҫемьене хушма укҫа тивӗҫет. Раштав уйӑхӗнчен 9883 тенкӗпе танлашать вӑл. Ҫӑмӑллӑх укҫине ача виҫӗ ҫул тултариччен уйӑхсерен параҫҫӗ. Ҫак тӳлевӗн пысӑк пайӗ ҫӗршыв хыснинчен килет. Республика валли кӑҫал ҫак тӗллевпе 687 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Чӳк уйӑхӗнче ҫемьесене 72 миллион тенкӗ куҫарса патӑмӑр. Ку тӳлев кам маларах килсе тӑнӑ, ҫав ҫемьесене тивӗҫтерме ҫитрӗ. Чӳк уйӑхӗнче ҫӗнӗрен тӑратнӑ заявленисене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн вӗсене раштав уйӑхӗнче тӳлетпӗр. Тата ҫакна палӑртса хӑварас килет. Кӑҫал авӑн юпа уйӑхӗнче федераци бюджетӗнчен укҫа вӑхӑтра килмен пирки ҫемьесене тӳлевсем уйӑх вӗҫӗнче ҫеҫ куҫарса пама май килтертӗмӗр. Ҫапла пулсан та ку тӳлевсем вӑхӑтра иртрӗҫ. Пирӗнтен мӗн килнӗ таран ҫемьесене виҫҫӗмӗш тата малалли ачасене кашни уйӑхра паракан тӳлевпе тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Республикин Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, малалла ку чӑрмав пулмалла мар. Ҫемьесем хӑнӑхнӑ йӗркепех ҫак пулӑшӑва илсе тӑрӗҫ. Паян Ҫӗнӗ Шупашкарти депутатсен пухӑвӗн черетсӗр ларӑвӗ иртрӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи кам пулассине палӑртрӗҫ вӗсем. Ҫӗнӗ ертӳҫӗне палӑртма конкурс пулнине пӗлтерсен унта сакӑр ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче комисси пайташӗсем ҫичӗ кандидатурӑна суйласа илнӗ. Чи нумай балл пухакансем Федераци Канашӗн пӗрремӗш вице-спикерӗ Николай Федоровӑн канашҫи пулнӑ Павел Семенов тата Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн ҫул-йӗр ӗҫ-хӗлӗн тата транспорт пайӗн пуҫлӑхӗ Денис Скворцов. Депутатсен вара шӑпах ҫак икӗ кандидатурӑран Ҫӗнӗ Шупашкара ертсе пыма пултаракана палӑртмалла пулчӗ. Пӗр шухӑшлӑ пулса депутатсем ҫак яваплӑ тивӗҫе Павел Семенова шанса пачӗҫ. Аса илтеретӗп, вӑл Канаш хулинче ҫуралнӑ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулнӑ, унтан Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине суйланнӑ. Каярахпа Раҫҫей ҫут ҫанталӑк тата ял хуҫалӑх министрӗсен ҫумӗ пулнӑ. Хунарсем ҫук, тротуарсем йӗркелемен. Сӑн тӗттӗмре утма тивет. Сӑмах Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи ҫул тӑваткалӗ пирки пырать. Шуршӑл ҫаврӑнӑҫӗ патӗнче виҫӗ чарӑну вырӑнӗ. Унта каҫӑсем пур-ха, анчах та пӗр чарӑнуран теприн патне ҫитме чӗр тамӑк витӗр тухма тивет теҫҫӗ ҫак ҫулпа ҫӳрекенсем. Ӗҫ кунӗ вӗҫленсен каҫалапа таврӑнатпӑр киле обычно. Вара каҫ каҫ пулсан ҫакӑнта ҫак Ҫулпа ҫӳреме хӑрушӑ. Остановкӑсенче тӑма ҫакӑнта. Ҫутӑ ҫукки пире питӗ пӑшӑрхантарать. Эрнере пӗр эпир ҫак ҫулпала усӑ куратпӑр. Кунта хӑвӑрах куратӑр, ну мӗнле движени вӑйлӑ, машинсем нумай ҫӳреҫҫӗ. Пӗрисем эрнере пӗрре кӑна ҫӳреҫҫӗ пулсан, теприсем кашни кунах темиҫе хутчен усӑ кураҫҫӗ ҫак ҫулпа. Эпӗ ҫакӑ ҫулпала 17 ҫул ҫӳретӗп. Ҫак чарӑнура автобус ҫинчен анса юлса тепӗр будка патне каяс патёп. Ман тепӗр будкӑна патне Октябрьски Октябрьскине каймалла пулать. Ҫав будка патӗнче эпӗ питӗ тӗттӗм, тепӗр чухне пӗчченех тӑратӑп. Ҫутӑ ҫуккӑ. Вӑл чарӑну патне ҫитме кӗркунне пеле ҫуркунне питӗ пылчӑк. Гравий те хуман, пӗр ҫул туса паман ҫын валли ҫӳреме. Ҫакӑн пек установкӑсенче каҫмалли вырӑнсенче ҫутӑ кирлӗ. Ҫутти ҫукки питӗ. Халӗ кӑштах юр ҫути пур, полнолуние те пур-ха ӗнтӗ, уй ҫути те пур. А кӗркунне йӗпе-сапара ним те курӑнмасть. Ҫутӑ ҫук пирки кунта ҫынсем тӑнӑ чухне те автобуссем те иртсе каяҫҫӗ, курӑнман пирки нимӗн те. Ҫынсем вара питӗ ҫав таранччен кулянса юлаҫҫӗ. Алӑ тӑратсассӑн та автобус ҫине ӑҫта каякан автобус тесе ҫырни нимӗн те курӑнмасть. Кашни кун ҫӳрекен ҫынсем валли, паллах, асӑннӑ чӑрмавсем питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫулла вӗсем куҫа курӑнмаҫҫӗ пулсан хура кӗркунне, хӗлле, ҫуркунне ҫивӗч ыйту каллех ҫиеле тухать. Ку кӑна та мар. Ҫул хӗресленнӗ вырӑнта час-часах инкек-синкек пулать. Нумаях та пулмасть чӳк уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Шуршӑл ҫаврӑнӑҫӗнчен инҫех мар каҫӑ ҫинчех ҫуран ҫынна ҫапса кайнӑ. Йӗркене пӑсакан медицина пулӑшӑвӗ пама чарӑнман, малалла вӗҫтернӗ. Ҫапса каяканни вырӑнтах вилнӗ. Вӑл Пуснаркасси ялӗнчен пулнӑ. Айӑплине Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан 50 ҫулхи арҫынна тепӗр эрнерен кӑна тупнӑ. Шуршӑл ҫаврӑнӑҫӗнче хунарсем кирлине Чӑваш Ен транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствинче те палӑртаҫҫӗ. Автомобиль ҫулӗ Атлашево Волга Маркпасад Шупашкар районӗнчи муниципалитетсем хушшинчи пӗтӗмӗшле усӑ куракан автомобиль ҫулӗ шутланса тӑрать. Вӑл ҫул Чӑваш Республикин автомобиль ҫулӗсен управленийӗн балансӗнче тӑрать. Паянхи кун ҫак ҫул участокӗ ҫинче потребность пур темелле ҫутӑ лартасси. Атлашево Волга Маркпасад Автомобиль ҫине илес пулсассӑн автомобиль ҫулӗ ял тулашӗнчен иртсе каять темелле. Малашлӑх планне илес пулсассӑн 2021-мӗш, 23-мӗш ҫулсенче Чӑваш Республикинчи регионти тата муниципалитетсем хушшинчи пӗтӗмӗшле усӑ курмалли автомобиль ҫулӗсем ҫинче ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне ӳстермелли условисем тивӗҫтерме план тунӑ. Унта чи малтанах ял хушшипе иртсе каякан ҫул лаптӑкӗсем ҫинче ҫутӑ тӑвасси, ҫул-йӗр управленине содержательный тетпӗр, Ҫывӑх вӑхӑтра проект хатӗрлесе ҫутӑлатма малашлӑхри плана кӗртме хушу панӑ. Хальлӗхе вара ку ҫулпа ҫӳрекенсен мӗн пуррипе ҫырлахма тивет. Ҫынсен ҫутӑ каялла тавӑракан хатӗрсемпе усӑ курмалла. Вӗсем ҫивӗч ыйтӑва татса параймаҫҫӗ пулсан та хӑрушсӑрлӑх шайне кӑшт та пулин ӳстерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Чӳк уйӑхӗнче коронавируспа чирлекенсен йышӗ палӑрмаллах хушӑннӑ. Ҫавна май халӑхра пӑшӑрхану та ӳснӗ. Больницӑра черет вӑрӑм пулнӑран тухтӑр патне лекеймесрен, стационарта вырӑн ҫитмесрен, аптекӑсенче вара эмелсем пулмасран шикленеҫҫӗ ҫынсем. Ҫак пӑшӑрханӑва медицина ӗҫченӗсем сирме хатӗр. Коронавирус сарӑлни мӗн пур тытӑма ҫӗнӗ йӗркене хӑнӑхтарчӗ. Анчах чи малтанах вӑл больницӑсен ӗҫне витӗм кӳчӗ. Паян вӗсем ҫӗнӗ чире сиплемелли майсене пӗлсе ҫитнӗ, ӗҫ йӗркине те ҫирӗплетме ӗлкӗрнӗ. Шупашкарти клиника центрӗнче акӑ поликлиникӑна ҫурмалла пайланӑ. Инфекци чирӗпе тата ӳт температури хӑпарнипе килекенсем пӗр алӑкран, ытти чирпе е медосмотра килекенсем урӑх алӑкран кӗреҫҫӗ. Шалта та вӗсем пӗр-пӗринпе хутшӑнмаҫҫӗ. Чи малтанах йывӑр пулчӗ ӗнтӗ пире. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн эпир уже ӗҫлеме вӗренсе ҫитрӗмӗр. Халь пире питӗ ҫӑмӑл. Тӗрлӗ министерствӑран килнӗ приказсемпе ӗҫлетпӗр. Коронавирусран коронавирусра килекен пациентсем пирӗн вӑхӑтра пулӑшу, медицина пулӑшу илеҫҫӗ. Халь юлашки приказ хыҫҫӑн пирӗн вӗсем тӳлевсӗр лекарствӑсемпе усӑ кураҫҫӗ та сипленеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пата больницӑна килмесӗрех, пирӗн волонтерсем пур, медсестрасем пур, килсерен веҫ валеҫсе ҫӳретпӗр. Хальлӗхе 104 ҫын патне эмел ҫитернӗ ӗнтӗ. Тӳлевсӗр параканнисен хушшинче вируспа кӗрешекеннисем те, антибиотиксем те, юна шӗветекеннисем те, гормонлисем те пур. Анчах хӑшне тата мӗн чухлӗ ӗҫмеллине тухтӑр ҫеҫ палӑртма пултарать. Пирӗн стационарта 180 койко-место. Амбулаторное лечение принимать тӑвакан пациентсем ҫак вӑхӑтра пирӗн 108 ҫын. Вӗсене пӗр рецептсем ҫырса лекарствӑсене киле веҫех ӗҫсе панӑ. Вӗсен тӳлевсӗр майпа сипленеҫҫӗ килте. Кашни кун вӗсене врачсем пӑхаҫҫӗ. Врач каймасан телефонпа звонить туса кашни кун ыйтса пӗлетпӗр вӗсен сывлӑхӗ пирки. Коронавирус сарӑлма пуҫласанах ҫынсем кӗрпе тата ытти апат-ҫимӗҫ илсе хума васканӑ. Чирӗн иккӗмӗш тапхӑрӗнче эмел туянса хуракансем йышланнӑ. Оксана Рындина психолог каланӑ тӑрӑх, ку та, вӑл та шуйхану палли. Ку вара пандеми вӑхӑтӗнче сиенлӗ пулӑм. Ытлашши пӑлханни организма вӑйсӑрлатать, иммунитет ӗҫлеме чарӑнать. Кун пек чухне психологсем шухӑшпа хальхи лару-тӑрӑва таврӑнма сӗнеҫҫӗ. Мелӗ вара тӗрлӗрен. Пӗрисене кил-ҫурта тирпейлени пулӑшать, теприсене тӑраниччен ҫывӑрни е ҫывӑх ҫынсемпе калаҫни. Ҫӗнӗ ҫула хатӗрленме пуҫлани те усса кайӗ. Чӑнласах чирлесе ӳксен мӗн тӑвассине палӑртни те лӑпланма пулӑшӗ. Калӑпӑр, алӑ айӗнче регистратура номерӗ пулмалла, документсене пӗлекен вырӑна пуҫтарса хумалла, стационара каяс пулсан мӗн илсе каяссине палӑртмалла. Кун хыҫҫӑн та чир ертесрен упранса лӑпкӑ пурӑнма май килмесен шанӑҫ телефонӗпе шӑнкӑравлама пулать. Сӑмах май, медицина психологӗсем вӑтамран талӑкне 50 шӑнкӑрав йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ульяна Питакова, Георгий Кривошеин. Пултаруллӑ та тӗллев патне ҫирӗппӗн утакан хӗр. Сусӑр пулни те чӑрмав кӳмест теес килет кун пек чухне. Кӳрет паллах, анчах ку ҫитменлӗхсене ҫӗнтерме Екатерина Волковӑна ҫывӑх ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсемех хӗре хӑйӗн ӗҫне уҫма хавхалантарнӑ. Екатерина Волкова ҫуралнӑранпах илтмест. Ҫакӑ ӑна Турӑ панӑ пултарулӑхне аталантарма чӑрмантарман. Вӑл бадминтонла вылянӑран тӗрлӗ хулана ҫитнӗ, унсӑр пуҫне ӳнер шкулне ҫӳренӗ. Профессие те ҫак икӗ ӑсталӑх хушшинчех суйланӑ. Мускаври ӳнер институтӗнче студентсене общежити пани ҫак аслӑ шкула суйлама хистенӗ. Анчах спортра ҫуралнӑ ҫирӗплӗх, вӑй-хӑват ӑна пурнӑҫра пӗрре мар пулӑшнӑ. Катя вӗреннӗ вӑхӑтрах тӗп хулари пӗр пысӑк лавккара кассир пулса ӗҫленӗ. Ҫул ҫӳреме юратнӑран нумай ҫӗршыва ҫитнӗ. Дизайнер-художник профессине алла илсен хӗр хӑй профессийӗпех ӗҫлеме тӗллев тытнӑ. Анчах сусӑр ҫамрӑка ниҫта та хапӑлах пулман. Шупашкара таврӑнсан Екатерина ӗҫпе тивӗҫтерекен центра ҫул тытнӑ. Ҫур ҫул унта шутра тӑнӑ вӑхӑтра ӑна почтальон, кассир ӗҫӗсене сӗннӗ. Ӗҫ сӗнекенсем патне калаҫма та темиҫе хутчен кайса пӑхнӑ. Анчах вӑл сусӑр пулнине пӗлсен пурте тенӗ пекех хирӗҫленӗ. Катьӑн хӑйӗн те 5 ҫул кассирта ӗҫленӗ хыҫҫӑн ку професси патне таврӑнас килмест. Пысӑк йышпа ӗҫлеме мана меллӗ мар. Ҫынсемпе калаҫма тивет, ҫакна тума ансат мар, тет вӑл. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта пытармаҫҫӗ, художник-дизайнер вакансийӗ ытла сайра тӗл пулать. Ҫавӑнпа Екатеринӑна хӑйӗн ӗҫне уҫма сӗннӗ. Вӑл кӗске хушӑра бизнес-проект хатӗрленӗ. Ӑна ырланӑ хыҫҫӑн предприниматель пек регистрациленсе патшалӑхран 124 пин тенкӗ илме пултарнӑ. Халӗ Катя пирпе сӑран ҫинче ӳкерет. Ӗҫлеме пуҫлакан предпринимательсене паракан укҫапа вара ятарлӑ принтер тата ытти оборудовани туяннӑ. Катя социаллӑ тетелте хӑй страницине ертсе пырать. Хальлӗхе вӑл илемлетнӗ тумсем тупӑш кӳмелӗх сутӑнмаҫҫӗ пулин те чылайӑшне килӗшеҫҫӗ. Ҫитес 3 ҫулта Катьӑн предприниматель ӗҫне хупма юрамасть. Анчах коронавирус чирне пула ҫӑмӑллӑхсем йышӑннӑ. Ун касса аппарачӗ туянмалла мар, налук вара тупӑшран ҫеҫ тӳлемелле. Катьӑн мӗн пур пуҫарӑвне ашшӗ ырлать тата пулӑшса пырать. Хӗрӗн пултарулӑхӗ чун киленӗҫӗ ҫеҫ мар, тупӑш кӳрекен бизнеса куҫасса шанать вӑл. Ҫак ҫул патне вара вӑл ҫирӗппӗн утать. Чӑваш Ене Олимп чемпионӗсем ҫитрӗҫ. Ыркӑмӑллӑх акцийӗпе килӗшӳллӗн вӗсем ҫамрӑк спортсменсемпе тӗл пулаҫҫӗ, тренерсемпе ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх акцине ҫӗре яхӑн спортсмен хутшӑнать. Чӑваш Ене волейбол выляс енӗпе Олимп чемпионӗ Ирина Макогонова, кӗсменпе ишессипе Олимпиада призерӗ Антонина Зилкович, грекпа рим майӗпе кӗрешес енӗпе Олимп вӑййисен призерӗ Владимир Чебоксаров килнӗ. Тӗлпулӑва ҫавӑн пекех пирӗн паллӑ ентеш, хӑвӑрт утассипе Олимп чемпионки Елена Николаева та хутшӑнчӗ. Спортсменсем ҫамрӑксене хӑйсен ӑсталӑх ҫулӗпе паллаштарчӗҫ, ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне уҫса пачӗҫ. Делегаци пайташӗсем 65 регионта пулнӑ та ӗнтӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.